Mimi dal pada nang feeling oi. To, to, to. To. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Bongkiri. Happy birthday to you. Charda sina anutin ta. Mobile mang doko. Thang dirang te. Kardom. Adap adap di. Isi ningduk birta lo. Ilitum kachinghon nei ebong Kiri Rongphar di. Nanglitum tame theklongpo Facebook along non, mate YouTube along non. Neli kecheng pen lo, video seme salam dun di. Kiri keso. Ari akeng hoplap. Lapente meji pusi di. Kematha pen nelitum anuttin tame Karbi asolang rat do-an atum tame cherap chetulo. Tangka dorde buphi along anuttin tame nangcherap dunlo. Lapente nelitum Diphu rongsopi an ponlo, hospital along hedi. Dak si chelang lun an ke. Bonsitame un-edet asonsi nangmandetlo. Doctor atum tame nangpudaklo. Un-elo non, non ke. Arta ta dolo. Osot the hoilo komat hedi. Lapente a-oso abang chechinilo, memelo pu mane di sitame aning chepa-oi-e masap ta. Lapen arje theklong pusitame di ingnek ver asonsi dodo. Aning chepathepik. Ko-an lone aduk kedonang a-oso di, bihek pen non an non pu arni an kachechak nang labangso keso. Lapente keso chingjam, a-ok rengno pulotangte achethe ta vangnopik. Achethe masi vang un-e pu mati. Anke non just people lo lahai nangchethan ra nangkok athe abang lason lo yo. Pini adap di. Yo ilitum ebong Kiri labangso pirthe pen nangche-o-etlo. Avedetlo. Emang nangnaklo yo. Athe kaiketa chingkiver, ingnekver mati di. Chetheklongver. Lapente neli ke dak ebong Kiri hem damver. Kaiketa damlo, ahut pen ahut apor do pulotangte dampo. Pini ason ponpipo, bajui ponpo, jo lasonlo. Lamthe si avedetlo. Pedap pen lang, neli ta birta kelong hedi. Neliphan nangcall lo apinu abang hedi. Amat lason son. Kechiru apinu ta phone nangcall pen. Lapente just recently alang keso ahut Dongmukak pharmacy alongsi ponlo, hospital along di. Tangka dordedet pusitame neli ahin, pusitame neli pi. Pusitame nangthanthe, la-an serious ji pu ta hedi. Lason chechak ratlo. Hala apinu abang Kiri man pu ta ho, abor, sar abor atum aphan ne call po thanpo. Lason son. Bonsitame Kiri abang kroikre. Kiri abang lapu-an kematha thekdo je a-ik atum ta tangka avelo. Nelitum aphan ke kaiketa kosonsi nangrapdunver puma pusi kematha pensi nangpa-call longledet tang. Nangcall pu-an bak ta Diphu rongsopi an pon pen di si bang chelang longji apotlo. Bonsitame Kiri abang nelitum aphan nangpasiksak tungte asonsi nang, mane nangkematha. Pen pini arni labangso pirthe pen nelitum atheng, mane nelitum angbong pen nangchin mane damjuilo. Ne pen Kiri a-attachment hedi harlukpik, deep pik an. Ne bong sonthotlo, ne bong real, ne bong sonthotlo, ate neli ke ne bong ave mati di. Alang ke ne bong sonthotlo. kachinghon, kachekangnek pen kejui pen asontin si nelitum ke mane do rapet ason lo yo, jui rapet ason lo. Athe si kachelangji aphan nelitum ko-an ke chepatuk di, ajo phirlo ekdom Diphu kachehelat. Anerlo adap pupe, anerlo pupe, ajo pupe. Keklem ning an ke nelitum klemlo. Lapen te nanglitum atum non nangkelang atum seme nangcherap ponpik anlo. Bonsitame ilitum un-edetlo di. Ning dukpik an, lamthe si avedetlo, ningje mata mane mek rijang ring ason lo yo. Kiri abang nephan ning chingsampik. Aoso abang hedi. Kaningje chethong, ai kabor abang pulo tangte ne ning ingsampik pi apot ne pu puthot. Lapen te anuttin korte ingjir atum seme ilitum ebong aphan kiri aphan nangcherap apot ning aklong pen chorolo. Lapen te non pini nelitum hadak paleji. Birta abang ke nanglitum athengno nangpachini nangkoklo, athe neli nuvet kali ti. Labangso a-project along, athe neli nuvet kali, labangso project along kecherap hedi anuttin tame Karbi Solang rat do-an atum seme nangcherap non nangchetudunlo. Meji pusi kematha pen di anuttin tame pocket 100, 100 ason nangcherapdunlo mati. Lasi birta abang anuttin mata pachini akenangsot.